law se law law se maw? Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi A ṭha lo he Pu Thawng. Pu Thawng a ṭha lo. Rem ta lo. Mm, van rem ta ko duhsa in hi uh, Kan hngak kho ne riu dak le computer hna um bia ro le. Vaurawng zun thil van ral velnak ah khan van share u law share ko mi nih. Share te la. Mm. That that lo kan zoh te u. Oh, a van ṭha ko. Kan ram e chiatsuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thin tur, tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hrang len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiakfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va. Tuzaan ah rak kan zohtu mizapi nan dihlak Vaurawng buantual hmun in maivan chungin nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Kan miphun le kan ram nih zalennak kan hmuh khawh nakhnga ding caah le Kawlram pumpi ah zalennak um khawh nakhnga ding caah Vaurawng team le Mipi hmunkhat te ah lungrual in kan dothlennak ah kum li leng kan ṭang cang i kan ti khawh tawk hetchet tiah kan dothlennak thazaang ṭhawnnak ding caah thazaang a chuahtu kan si. Tuzaan zong hi CDF Mara dirhkamhnak caah tiin zahan zan in mipi sinah thawngthanhnak kan tuah i tlangaunak kan rak ngei. Tuzaan ah hika hmunhma ah CDF Mara lei in a rak kan ṭhutpitu hna hi C Laiki, Maraland Council Chairman le CDF Mara Chairman a si. CDF Mara a si. Cun Salai Ceu Mang a si. Salai Ceu Mang hi mi tampi nih nan theih nan hngalh cangmi a si lai i CDF Mara dirkamhnak ca biatak tein a umnak hmunhma in thazaang chuah i a herhmi thawngpang mipi sinah theihternak hechet tiah a tuahtu a si i a ṭang taktakmi thazaang chuah taktakmi a si. Tuzaan ah hin bia zong kan hal hna lai i a bik in zeiruang ah dah CDF Mara le MDF hi nan i rem khawh lo hi tluk in mah le mah dirhmun in ahopaoh nih i rem hna seh i daw hna seh ti kan duh nain zeicahdah nihin ni tiang nan i rem khawh lo timi hi a tlangpi in kan biahak kan biahalnak a si lai i cun a pahnihnak ah CDF Mara hi zeitluk in dah mipi nih kan in dirkamh hna a herh? Nanmah CDF Mara chungin mipi nih zeitluk in dah an in dirkamh hna? Zeitluk in dah CDF Mara hi nan biapit timi kha biahalnak pahnih ah a tlangpi in cucu tuzaan ah kan i ruah dingmi a si lai. Vaurawng nih CDF Mara dirkamhnak cah tiah tlang kan au tikah hin midang khi kan va namnehnak hna le kan va huatnak hna pakhat hmanh a si lo. Asinain CDF Mara nan kalning le nan dirhmun nan sining hi nan CC policy he aa khat i CC tangah nan um ve caah nan dirhmun nan sining a harsat ning kan theih ve caah hihi mipi sinah hin murlakai in thazaang in siseh chaw le va in siseh kan ti khawh tawk vaurawng nih dirhkamh nan hau timi thinlung put in CDF Mara hi kan in dirkamhnak hna a si. Asinain vaurawng nih kan duh bikmi cu Mara len ah daihnak remnak um seh ti kha nanmah nih nan duh bantukin kanmah zong nih kan duh vemi thil kan saduhthah a si. Pathian tu nih hmailei ah lam kan hruai seh law caan ṭha a kan pek lai a ṭha bikmi dirhmun phak khawh dingah aho cio paoh kan i zuam cio lai ti kha hawi hlan ah van chim ta ka duh i tuzaan hi kan biahal ding le kan bia ruah dingmi hi a herh taktakmi mipi nih theih a tlakmi a si i hika hin CDF Mara lei in hruaitu bik Mara Land Council chairman pi Silaiki a um tikah ramleng lei in Salai Ceu Mang zong a hon ṭhut tikah mipi hna nih tuzaan ah fiang tein CDF Mara kong le biapitnak kong le zeicahdah Maraland ah remnak um kho lo timi theih kha a biapit tukmi si caah vaurawng phei share rak kan tuah piak u. Mipi hna rak kan dirhkamh u. Kanmah zong miphun dothlennak ca kan ti khawh tawk in thazaang patak tein chuah ṭhan kan, kan i tim ko. Zeicah kan ti si ahcun vaurawng cu a hram thok tein online in kan dothlennak caah mipi hliphlautertu le thazaang tampi chuah in kan dothlennak ah hriamtlai bu paohpaoh Chinram chung lawng ah si loin Kawlram pumpi huap in kan i tel khawhnak hmunhma ah Kawlrampi nih zalennak hmuhnak ding caah dothlennak ah aa telmi bu kan si caah kan rianṭuanmi hi thil hmete a si lo. Cucaah cun a biapimi thil a si i a herhmi rian kan ṭuan caah mipi nih rak kan dirkamh u. Hmunkhat ah kan miphun dothlennak ca rian kan ṭuanṭi ṭhan hna lai lungrual tein ti kha hawi hlan ah ka van chim ta. Asiahcun hika hin hawi hlan te ah Salai Ceu Mang hi ka van sawm hmasa ta lai i chikkhat caan khat te hika hin. kan chairman kong zong chim a duhmi te le theihternak tete le vei kha van tuah ta seh law cu kha cun biaruahnak lei ah kan kal colh lai. Siseh, hi bantuk tein caanṭha Vanrong nih na kan pe caah kan i lawm tuk hringhran. Miphun le ram caah tiin hechet tiah rian nan ṭuan sinah Pathian tu nih lam in hruai hna seh law Pathian nih ngandamnak in pe hram seh. Nan cungah kan i lawm tuk timi ti kha van chim ta ka duhmi a si i hi kan ram lei hi an van ṭhu mi hi kan chim cu a si i pasal taktak miphun le ram caah tu tiang a kan dikam. Pathian tu nih damnak pe hna seh law miphun le ram caah Mara ca lawng si loin kan miphun Chin miphun caah Pathian tu nih hma khun an ding caah mipi zong nih khan thlacam ram kan bawm ve u timi te ka van chim ka duh i tlawmpal te hika lawmnak bia van chim ṭha ka duhmi cu mipi dothlennak kan tuah tikah kan ngaihchia chawva in Chinram kan dirkamh. Nihin ah kum li chung kan kal ko natein kan bang ngai natein mipi teiri kum hna usih law teiri kum hna usih law nikhat kan tei te ko hna lai timi te kha biahmaiṭhi te ah khan tlawmpal te von chim ka duhmi a si i man hnu khan tam deuh tu ah khan lawmhnak bia le a dangdang lei tu ka von chim ṭhan te lai tampi ka lawm. Kan i lawm, Salai Ceu Mang. Asiahcun tuzaan cu biahalnak le bianehnak kha tampi in kan i tuah lai caah khan comment lei in mipi nih nan siaherhmi hal awk a tlak tiah nan timi kha hal khawh a si. Asinain mipi lei kap nih nan ṭialmi paoh le nan halmi paoh kha hal awk a ṭha lomi a um tawn. Cucaah cun kha bantuk tete kha kan in halpiak hna lo tikah a tlak lo deuhmi a si ahcun a ruahzia in kan thiam lai. Cu khawh in cun mipi leikap nih hawi hnu deuh a lutmi ti bantuk le a hramthawk ah an rak chim cangmi hna kha van hal ṭhan ti bantuk a si tikah khan kha bantuk te rak chim cangmi le rak i hal cangmi pawl kha caan a tlawm caah khan kha bantuk kha kan in hal piak khawh lomi hna zong tampi a um caah kha bantuk zawn te khan i ruahthiamnak zong kha nan rak kan neih lai ti kha van in nawl ta hna ka duh. Asiahcun hi ka CDF Maraland i kan chairman kan van sawm lai i amah nih tuzaan ah hika hmunhma a saduhthah a hon ṭhut i hawihlan te zalong tein a duhmi chimnak caan hon si hmasa seh. Upatnak kan in pek. Pu Lai Ki nangmah caan siseh. Tuzing dam le lawm tein a kan thawhtertu kan Pathian cungah zong lawmnak tampi ka ngei i bantukin vaurawng zun thil hruaitu kan u le kan pa le kan hawile vialte nan cungah lawmnak tampi kan ngei timi hi CDF IO in vun ta duh. Hi vaurawng zun thil A dirtu hi Dr. Bawi Uk Thang si ko lo maw? Si ve ko, aw, si ve ko. Dirhtu ti khi si lo, kan dihlak dirhmi kha si, aw. Ah, si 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 ka ka lawm ka lawm. Amah zong am hai ka vun hmu tawn i amah hi Malay University ah hmunkha tein kan rak tlonlen timi hawile kom kan si i nanmah vawrong zunthil program nan vun chuah bo ah hin Nanmah hmai hlei in amah hmai zong ka vun hmu tawn i kaa lawm khun tawn mi si. E vaurawng zun thil hi miphun dang phu dang ca zong ah fakpi in rian nan ṭuan ve. Cun a hlei in kannih CDF Mara caah cun atu hi voi tampi nan kan bawm cang, voi tampi nan kan dirkamnak kan hmuh cang caah nan cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha biahmaiṭhi ah lawmnak bia ka vun chim duhmi si. E ni thaizing ah hin hi bantukin ṭha tein le thil sining kannih CDF Mara dirhmun le MDF sining te hna dirhmun te hna hi voidang midang nih Cheukhat caah cun nan thei cangmi, nan thei balmi a si ko lai nain kannih CDF Mara IO in biachimnak a si caah a hmasa bik ah vun chim ka duhmi cu CDF Mara le MDF policy aa dannak te hi hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. CDF Mara cu CJDC member si bantukin NUG policy le CNA, CNF, Chinland Council ti ko si law hika i Chinland he aa pehtlaimi phu vialte he hmunkhat tein policy a ṭangṭimi phu kan si ve. Pau dothlennak kan i tel. CDM tuah zong kha kan dirpimi si ve. A zei paoh Myaung deuhnak kahdohnak ahcun zakhat chungah zakhat cu kan nih dirhmun CDF dirhmun si. E ka cu kanmah CDF Mara dirhmun le policy ka cu tam tuk chim a hau len lai lo. Miphun dang vialte an dirhmun le an sining kha aa khat dihmi si caah tampi chim hau lai lo. MDF policy tu hi vun langte ka duhmi si. A hmasa ahcun CDF ah han Mara pawl kha hmunkhat tein kan rak dir ko nain hruaitu cheukhat pawl nih anmah caah covo yathu kha an hmu kho lo tikah kannih CDF Mara chungah i ṭhen ṭheknak hmunhma tiang kha kan rak phan mi si. I CDF Mara in zeitindah aa ṭhen kan ti ahcun MDF ti lei khan min kha an vun sak tikah CDF Mara ti cu Chinland Defense Force Mara ti ka si i Chinland Defense Force timi cu Chinram chungah miphun dang dothlennak a tuahmi hriamtlai phu vialte kha CDF min ahcun kan i hrawm dihmi si. Cuka ahcun zei phun dah si timi cu CDF Mara, zei phun dah si Lautu Chin si, Tuanzang Chin si, Falam Chin si, Hakha Chin si ti bantuk khan Chin ahcun kan i hrawm dih ko nain kan miphun te kha donghnak khan tial cio kha si. Kannih cu CDF Mara kha ṭha tein hoi le dang bantukin min te cu kan i vun sak ve nain a si kho ti lo. Kannih cu Chin zong kan si lo, Mara miphun kan si. Mara miphun cu Chinram ah hin miphun ngan bantukin kan um ve. Missionary zong kan ngei an ti. Missionary cu Mara mi lawng kha a ngeimi bantukin kan rak dir sual i CDF Mara min kha hrawk in MDF, Maraland Defense Force timi Mara ne Kakuyi Taphui ti khan min kha an vun sak tikah Chin timi min cu an hrial cang. Kannih cu Chin kan si lo ti lei khan policy khan rak chuahpi cang. E ngakchia mino dih pawl nih cun a hi pe miphun dawtnak lungthin cu cu timi le tu kha an vun ruah sual i Chin timi kha an hlawn i Mara timi kha an vun thlak tikah cun kannih cu Chin kan sinak kha a lang ti lo. Mara cu Mara lawng miphun ummi ti bantukin ruahnak kha an rak ngei i cuka ahcun asunyau seidah timi lumyo i asunyau timi kha mah luk ah khin a rak lut dih cang i cheukhat Mara vialte cu hi pe miphun dawtnak lungthin si cu timi khan an rak ruah cio i MDF kha a mah hmaan mi si mah hi miphun dawtnak si ti khan an rak ṭan cio ve. A taktak kan ti ahcun Mara zong cu Chin Mara chungah Chinram ah ummi Mara a si. Chinram ah ummi Falam a si. Chinram ah ummi Hakha a si. Chinram ah ummi Zophei zong si. Chinram miphun vialte CJDC member vialte hi Chinram chungah ummi miphun dangdang pawl kan si. E, mah cu thik chuk kha caah cun an thei ko an hngal ko nain thei lo an i cang i Chin timi kha an hlawn i Mara ti kan vun thlak tikah cun kan ram chungah buainak kha tam tam deuh khin a vun chuak. Cu khawh cun anmah CDF MDF nih a policy a rak dirpi hmasami cu Mara ram chungah meithal kan puak lai lo, lai kan nawng lai lo, Myaung kan do lai lo, CDM tuah a hau lo. CDM tuah ciami vialte nan rian ah lut ṭhan dih u timi policy kha an rak chuahpi. Cu tikah cun sifak deuhmi, harsa deuhmi vialte cun ah cu pe thil ṭha si cu. Zeihmanh ei ding kan ngei ṭung lo, kan lut ṭhan lai timi cheukhat kha an rian ah an lut ṭhan. Cun Mara ram ah meithal kan puak lai lo, lai kan nawng lai lo, Myaung kan do lai lo. Revolution dothlennak a dih tikah Myaung Hlaing sinah tu hi kan duhmi myone ma si lai, township ma si lai, district khayai ma si lai kan hal te lai. Mara cu kan van ṭha. Khattali ah Dr. Ngun Cung Liang a um, Ngun Cung Lian a um. NUG nih a tei ahcun Dr. Sasa um. kan van ṭha tuk ti lei tu khan minung mipi kha an hlen hna i aw cucu pe cu a karlak ah Dr. Sasa le ben taktak lo zong ah ṭha ko cu teh. Dr. Ngun Cung Lian sinah um taktak zong a hau lem lo. A karlak kan um lai i a peimi phu ah khan kan i phone ko lai ta timi lungthin ngeimi zong tampi an rak um ve. I cu bantukin lungthin vaivuan in a karlak khan mipi tampi an kal i A hmasa ahcun Myo Hlai minung cu zeitik hmanh kan tei kho lai lo ti khan ruahnak kha an rak ngei. Nain thong hnih le kum 14 thong le kum le thong hnih le kum le kum 20 le kum li November thla 24 ah khan CNA ṭhithruainak in Tapangsu nih Lailenpi ralkap sakhan cu kan vun lak tikah zeiti awk a ṭha ti lo. Myo Hlaing cu zeiti hmanh kan tei kho lai lo. Amah uknak ta kan um peng ko lai. Kan duhmi tu hi anmah sinah kan hal lai timi ruahchannak an rak ngeimi kha pimpalo si dih. Zeihmanh si ti lo. Cu tikah cun aa zeiti awk ṭha ti lo. Myo Hlaing cu kanmah a kan bawmtu ding kanmah bochan ding a si nain atu cu zeiti awk a ṭha ti lo timi kha ruahnak an ngei. Hi cuka ahcun zeidah piatana a si bikmi cu aa pehtlai lo nain CJDC lio ah khan MDF le CDF timi kha phu nih khan ahodah CJDC nih aa pawmmi phu si lai timi kha kan i cuh ve. A phi a rak chuah rih lo. Kha anmah nih aa kanmah MDF pei Mara miphun aiawh in dirmi kan si cu. Kanmah hi CCDC nih kan pom lai an ti. Kanmah CDF nih aa nanmah cu an pom lai lo. Nanmah cu miong hlah do lomi nan si. Zeitin hmanh an pom lai lo kan ti. Anmah nih cun ee zeihmanh si lo zote kini CDF MDF hi CCDC member kan si te lai an ti. Keimah nih kanmah nih kan ti ve i kan i vun cu ciammam i a hnu ah a phi rak chuah tikah cun CDF hi NUG policy he aa kaimi dothlennak pau dothlennak a tuahmi si caah mah hi kan pom an rak ti tikah cun MDF cu a tlau ko cang. Zeitluk a ṭha ti lo. Lungpang ramtang ah a dirmi dirhmun an si tikah mah bantukin thil an tuahmi vialte hi mipi ca zong an ruat ti lo. Policy a ṭha maw ṭha lo ti zong an zoh ti lo. Anmah dirhmun hmuhnak, anmah rawl einak ca lawng kha khuan ruat cang i mipi kha ṭhihphai in meithal he hriamnam he kan ṭhihphainak an tuah tikah cun zeihmanh mipi nih an huam ngam ti lo. Mah ruang khan nihin tiang ah hin kannih cu mipi he hmunkhat in ummi pau thlennak ah zakhat ah zakhat a dirmi kan si kan sinak kha mipi nih nan kan theih bantukin kannih cu mah ti tiang cun hin kan kalnak si. MDF cu a policy hrimhrim kha Pau thlennak tel hau lo, myo hla do hau lo, CDM zong tuah hau lo, kan ram chungah meithal puak a hau lo ti bantuk te hna kha an rak dirpi te kan. Mipi cheukhat nih cun a ṭha an ti nain mifim deuh mi paohpaoh nih cun cucu rak Kawlram chung miphun vialte an tuahsermi ah i tel ve lo cu a si kho lo te an ti ko nain amah nih hriamnam he ṭhihphainak an tuah caah zeihmanh hok ngam si lo. Nihin tiang hi Kanmah nih Mara mipi hi Mara mipi nih kanmah hi a kan pom deuh, a kan diu deuh timi tampi an um. Kanmah nih kan ti ve, asinain anmah tu cu hriamnam he ṭhihphainak an tuah caah mipi zeihmanh an holh ngam lo nak si nihin tiang hi. Atu hi CDF zong um ti lo, MDF zong um ti lo. Kha zalong tein nan duhmi vun chim u. A zei phu hi dah nan duhmi si tiin biahalnak um selaw MDF a thimmi pakhat hmanh um lai lo. Mihrut lawng nih anmah nih veimi tangka in veimi an pe ciami an hrutermi lawng kha aw MDF pi a hman cu an rak ti lai. Cucu nihin kan dirhmun si. Cucu MCDF le MDF kan i dannak a si selaw a pahnihnak vun chim ka duhmi cu Peace talk timi CDF Mara le MDF karlak hin remdainak kong zongah i fonhnak mu reunification pian le pawngsi kong si zongah tuah khawh ding kha a hmasa hrimhrim in hmalannak kha rak um lengmang ko tawlrelnak kha rak um tawn ko. Voi ruk tiang hi tonnak kan ngei. I cuka ahcun hma lak dingmi pawl hi zei bantuk pawl kan si ti si ahcun India le Mara kan pa le kan u le pawl dio hi hmalak hmasa a rak tawlrel hmasa tu pawl an si. Eh khatle kan ruat tikah cun ah Mara miphun hi India le zong kan um, Burma le zong kan um i kanmah caah cun ṭha tuk hnangam ngai ding si. Miphun dawtu tampi kan ngei ti ding a si nain hi India lei i a rak tawlreltu pawl zong hi MDF le a rak ṭantu deuh kha an rak si ko. I bia kan i chawn tikah kan i ton tikah anmah MDF policy leitu kha khum ding kha anmah biapi in anmah timtuahnak a si. Kannih kan duhmi cu MDF ta zong a ṭha lomi cu kan hrawk ve lai. CDF ta zong kan hrawk ve lai. A ṭha kan timi mipi caah santlaimi mipi ṭhanchonak ding simi kan ram cang a luatnak a si kho dingmi policy le pei te hna kha hermi kongkau ve te hna kha kan cei ti lai. Mah cu kan pahnih tein kan i pom lai i Mara miphun caah Mara miphun dirnak caah biapi siseh timi kha kanmah CDF Mara nih kan duhnak si. Anmah lei cu mah ta si lo. Bia an rak chuahpimi vialte hi anmah le khum ding lawng kha a min lawng kha riamdainak kan tuah lai an ti. Kan ṭhu taktak tikah cun anmah le anmah policy le khum ding lawng kha bia an rak chuahpi ko. Zeiti hmanh kan kan bia hi an nuva si kho bal lo. Mah ruang hin voi ruk tiang kan tong a si kho lo. A donghnak ah kanmah nih kan chimmi cu nikum zong nan thei ko lai. Nikum October thla i Piale Pawngsi lemhah thu lai di timi kha MDF le CDF kong kha nan thei cio ve ko lai. Mah le zong khan zeidah kan chim kan ti ahcun tha a tha ho paoh remdaihnak cu kan duh. Piale Pawngsi cu kan duh kan i phone ṭhan ding ṭha bik mi si. Mara ram ah hin hnangam te le ke lawm tein khua kan sa khawhnak hnga kan um ṭi khawhnak hnga kan miphun za rian kan ṭuan khawhnak hnga kan i phone lo na si kho lo remna kan tuah kho lo si kho lo ti tiang bia kan rak chim. Asinain anmah lei nih a a hau lo ika ika sila a teimi nih Mara ram cu uk ko seh ti bantuk bia chimmi zong kha anmah le upa pawl zong um ve. Kanmah lei nih cun zeitindah kan ram a dam kho lai, zeitindah kan mipi an hnangam kho lai timi lawng kha bia kan chuahpi tawn. I kanmah nih kan chim hoimi cu kha a ṭha. Ramdamnak cu kan duh, miphun ṭhanchonak cu kan duh ve. Kan ram ca hmunkhat i kan ṭuan khawh ti nakhnga direct in kan i phone kho lo zongah Mara mipi hi au hna usih law asilole an khua kip hi va kal usih law nanmah zong kanmah zong hmunkhat kan kal ti lai. Nanmah nih policy nan chim lai. CDF Mara nih kan policy kan chim ve lai. Mipi nih hihi a ṭha, hihi kan pom an timi tam deuh tam deuh nih an duhmi kha kanmah nih pompi ve usih. CDF Mara policy an duh ahcun kan dihlak tein pakhat i fon sih. Mipi tu nih ah MDF hi kan duh duh an ti le zeikhom sungah kanmah zong nih kan hna tlakpi ve ko lai. Cu tiang cu hmalak si ti tiang kha meeting ah kan chuahpi. Anmah le nih an duh nemmam lo. Zeiruang ah si an policy kha a hman lo ning kha an rak thei cang i policy kha zalong tein chimter veve ahcun MDF cu zeihmanh nih ahohmanh nih an duh lai lo timi kha an thei fiang caah anmah hem kha tein biachim ti zong kha an duh lo. Mipi sinah mipi hmai ah kan policy chiahpiak ding cu lawngmah an duh bak lo mi si. Mah ruangah hin nihin tiang hin anmah kha an pawngkam um minung mipi kha cuti khuati nan tuah lai cuti nan ti lai timi kha ṭhihphainak lawng kha thil an tuah tikah kanmah lei nih hramhram in rak tuah khawh ngai ti lo. Kanmah lei nih zeitik hmanh ah piatana hi kan thok bal lo. Thong le kule kha ta khan ngaphaipi an rak kai hnawh kan kan thah. Ngaphaipi zon rak kan kai hnawh. Cun ve zong ah Kumai ah khan an rak kai kan kai hnawh ve. Cuka cun kan thi kan lonak kong cu nan thei dih cangmi si. Hi piatana kong hi kan ruat tikah CDF Mara nih voikhat hmanh kanmah nih kan thawk hmasami kha tam lo. Ah, kannih cu policy hmaan ah policy dik ah a dirmi kan si caah upa lungthin kan kan ngei hau, lungsau a hau. Dai tein kan um ko lai. Ani le chan phat tikah cun mipi zong nih khan biakhiahnak cu an rak tuah te ko lai. A cheni nih khan thil dik le thil hman cu biakhiahnak a rak ngei te ko lai timi kha kan rak ruahnak si. Dai tein ka rak um ziar ko. Asinain anmah lei tu nih khan rak thaw hmasa rak thaw hmasa. Mah ruangah hin nihin kan ram le kan ram chungah CDF Mara le Mara buaibainak le kahdohnak a um pengmi si. Cucaah anmah policy kanmah policy aa khat lo ning le aa hlat tuk ning ruangah khan nihin tiang hin peace talk timi zong hi pakhat ma tlamtling kho lo. Anmah lei nih cun upa pawl biachim mi kha Kawl holh an chimmi zong nan thei ko lai. CDF nih remdaihnak zong an duh bal lo. Pawngsi zong an duh bal lo. An ti peng ko lai. Anmah le biachim kha cu a ka a rak ngaitu live a rak ngaitu nan dihlak zong ah rak kan theithiam ko. Anmah le kha cu an thawka hrimhrim li le hrawlhrawl in phu a rak dirmi an si. Mara mipi hlen in a rak dirmi an si. Hi nihin tiang zong hi mi hlen le hrawkhrol in bia chimmi an si peng lai. Anmah le ca an ṭialmi pakhat hmanh zum hlah u. Anmah le live in bia an chimmi zong kha pakhat hmanh zum hlah u. Na kha nihin tiang kan dirhmun si. Cucaah peace talk kong kan kan chimmi zong siseh, pian le pong si i i fon ṭhanak kong kan ceihmi zong siseh, pakhat mah a tlamtling kho lo nak cu anmah le kap tu khan khum ding le tlaihchi ding kha an kan timhtuahmi si caah kanmah le zeitik hmanh ah kan duh bal lo. Policy kha pakhat le pakhat balance kan tuah lai i mipi caah a ṭhathnemmi miphun caah damnak a si dingmi policy kha kan fon lai timi kha kan dirhmun si i anmah dirhmun le kanmah dirhmun le aa khat lo ruangah nihin tiang hin peace talk zong zeihmanh tlamtling kho lo nak si. Anmah le tu nih cun phunphun khan CDF mualphonak lawng kan chim lai, CDF ṭhat lonak lawng kan chim lai. Mah vialte hi rak zum hlah u. Kanmah kan dirhmun kan sining cu atu ve Chinland Council member a simi miphun dang vialte nan dirhmun bantuk a si ve ko. Mah kan dirhmun kha anmah nih an rak lekhan lo an rak pom lo caah khan hi tiang hi i fon kho lo nak zong si remdaihnak zong kan tuah kho lo mi si. Anmah cu an upa AA bochan ruang khan zei paoh hi ralṭhat ngai in bia kha an chim i an dirhmun le an sining zong kha nanmah nih rak theih rih ko law timi kha cu ya cu si rih ko seh a hnu ah kan pe ṭhan te lai tampi ka lawm. Kan i lawm. Pu Laiki tampi nan policy le nan kal hmang na van kan chimh i tampi kan van i fiang. Tuzan ah zohtu zong tampi an um i an van i fiang chin lai. Tuzan hi biahar deuh, biafak deuh tete zong kan in hal te hna lai. Kan in hal te hna lai i mah kha kha tu kan dirhmun ahcun chim awk a ṭha lo timi hi thil hi a um lem ti lo ral kong dah ti lo cu ralhrang kong dah ti lo cun mu le kha bantuk te zong kha kan van in hal hna lai. Update tuahnak caan kan van on ta rih lai i mipi hna nan kut rak sam u. CDF Mara dirhkamh hi an herh zeitluk dah an biapit tinak kong atu tlawmpal ah kan van hal hna lai i an van chim lai. Dr. Boy nangmah update Pu Van na nei maw? Pakhat te ka nei. Melbourne Chin Women Relief Committee nih July thla caah medical team ca khan dollar 1220 pek. Kan i lawm tuk. Men. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. Atu hi medical ca kan lungre hon theih cuahmah lio. Zeitindah tiah kan ruah cuahmah lio a si. Kan i lawm taktak. Tu thla dih tiang bak hi phaisa kan pek cang i atu hmai thla in thla thar in December thla tiang khi zeitindah kan pek khawh lai voi khat pek ah ti tiang hi kan ruah cuahmah lio si. Cu lai ah tu zan ah khavial rak lut zan zan ah Australia puvan nan Khrihfabu nih an van thawhmi kan van thawng kan theih kan i lawm taktak. Ka dang hmun dang ummi Khrihfabu pumpak zong in kan midam lo hna caah nan kut rak som ti kha ka van chim ta rih. Hi midam lo zohkhenhnak ah hin vaurawng nih thleidannak kan nei lo. A ra mi paoh Aizawl ah khin CRCM center pi khi Aizawl ah mizaw umnak center kan hlan mi pi khi thlakhat ah tingkhat le thong 70 vaurawng nih thla fate budget chiahmi si. Rianṭuantu ṭha tein kan chiah hna, mizaw zohtu ṭha tein kan chiah hna, ei le din cawm viar si, zeizong vialte mizaw minung 40 ihkhawhnak ihkhun ṭha tein a ummi si. Khi ah khin nihin ni tiang hi mizaw pakul in 30 lakkar 40 lakkar hi an um peng. Cu ahcun Kawl rawn i PDF vialte a rak fukmi paoh cu ahohmanh nih nihin ni tiang ah hin a rak fukmi paoh cu thleidannak nei loin CRCM ah khin ṭha tein vaurawng zohkhenhnak tangte ṭha tein zoh an si rih ko ti kha mipi zong a thar in update ka van in tuah duhmi hna si. Kan i lawm tuk petu hna nan cungah kan i lawm. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe chin hna seh. Dr. Bawi nangmah kan sawm lai update tuah dingin. Siseh kai lawm te. Cun rak kan ṭhutpi mi ka Salai Ceu Mang, Pu Lai Ki, Pu Den Kil kan ti le kan cun mu siang kai ti bak kan rak si. Mun le te ka kan vau rong ah hin voi hnih mo voi thum mo kan hmu cang rua ka ti le te ngaih zong ngaih um ngai. Si kan i lawm. Le Cutin a van chimmi hliamtuarmi ca hna i tu i Melbourne Chin Women Relief Committee ma si cu Pu Van. Si si. Si kan hnu i Pu Van hi kai a hong tlawn lio zong ah khan kan sin um lio te khan update ka rak tuah cang kha. Kha kha tu zong cu an van thawh ṭhan i thlachiar te tlolh lo te a van thawhmi kha anmah hi an si i lawmh um taktak le hihi hliamtuarmi hna caah hin mipi hi khua tam deuh kan ruah hau timi hi fak nawn tein chim hi ka ka duh ngai ke nih cun hihi a biapi tuk i ka ruahmi khi si i le zeihmanh kan nih cu a thimi cu an thi cang ko sunglawi tuk in ram le miphun caah nunnak an pek. A nungmi, a tliam, a tuarmi, kut tlam, kut ke tlamtling ti lomi hi nunawh chan zeihmanh kan nei ti bal lo, ral kan tei lo ahcun. Cucaah cun zeihmanh kan cawl kho ti ṭung lo le an ti le khakha hi kongkau hi serious ngai khin ruah a phu bakmi si. Nutling patling nih cun hi kongkau hi cu ciammam te khin nazi pakhat chung a si lo hmanh ah nazi cheu chung tal cu ciammam tein rak ruat cio hram mu ti hi kei cu kan nawl hna kan ngaitu mipi vialte le si update te kha kan ka van tuah lai zan zong khan zeimawzat thi zahan ah khan dollar thong khat hrawng hrang kha khan a hong lut mi kha na man thawh mi kha si kan i lawm taktak le atu tuzan na van lut mi kha Chin ka min hi chim duh hlah a ti le Dawr tuahmi Chicago si Chicago i dawr tuahmi si le zahnih a min chim kha duh lo le ai palh le Chinlung media ah khan zahnih a thawh le cu zong cu thla a thla ko miphun ca si ṭhiamṭhiam ko le ti le khatlei ka zong ah zahnih kanmah Vaurawng atu a bik kan CDF Mara dirkamnak ca khan zahnih a van thawh kan i lawm taktak. Ka min rak chim liam duh hlah ti caah khan ka Chin ti lawng khan ka chim. Le ci dawr lai dawr bantuk a tuahmi khi si kan theih ko lai Chicago min nih cun kan i lawm tuk. Cun Kham Bik family sinin dollar zakhat Tuzaan an van thawhmi cu CDF Mara van dirkamnak ca lawng te kha si ko caah khan hlei khan ka van chim ti lai lo. Ngo Hlu Thang, Matu, Matupi, CNA veteran a si ni hi a van thawh pengmi si dollar 50. Ram Peng Lian, Khampat, dollar 100 CDF Mara dirkamnak caah Chuncung khuami ah Sui Ceu sin dollar 50. Cung Lian Lunghnam sinin dollar 100, Ram Lian Matupi sinin dollar 50, Dawt Bik Lian Hriangkhan sin dollar 100 oh, dollar 200, Dawt Bik Lian Hriangkhan hi thazaang van chuah pengmi si. Mimi Langli sinin dollar 50, Hmun Lian Thlualam sinin dollar 100 CDF Mara dirkamnak ca ti i khavial kha tuzan nih update ka van tuah khawhmi van lutmi si i kan i lawm tuk midang cio zong nih khan CDF Mara biatak te i van dirkamh an hau timi van i ruah chih cio hna usih law thazaang chuah ko van i cio zuam cio hna usih kut beng na lawmnak van van langhter hna usih. Dr. Bawi petu vialte nan cungah kan i lawm i Ah, pakhat khat Pu Thawng. Pumawi te update tuah lio ah tuah a hau ve pakhat hika ah Okay. keimah sin ah case in a van pemi kan naupa Pa Hnin tiah kan ti le te. Mm. An Pa Hnin kan ti le CDF Mara dirkamnak ca ti le dollar 100 keimah sin ah a ka pek. Khut beng hau si chin Kan i ri lawm tuk, kan i lawm tuk. Update tuah lio ah vei ah pumawi van tan ta law ka duhmi cu ka khat hnih te cheukhat kha a ruah zia nan thiam deuh lomi cu. CNA lawng bak dirkamh ko hna usih hei ti bantuk a chimmi te khan um tawn i CNA cu kan dirkamh cia an si. Le hi CNA lawng kan dir khawh lo caah CDF zong kha a ka kem um har caah khan hi bantuk te a biapi mi kan aumi CDF khuazeika CDF ca paoh kan aumi hi kan vei ah kan herh tuk ruangah a si timi te zong kha ka van peh ta duh le Bu Mawi kha na bia kan ka van tan lio lo lo ah khan kan holh lo lo ha ai A lawm. ṭha tuk a ṭha tuk kan i lawm. A rak kan zohtu mizapi Vaurawng team hi Vaurawng kan ṭhut tikah meeting ah ṭha tein kan ceihmi cu minung pakhat nih minute 5 hi cu zan khat a ṭhumi paoh nih biachimnak nawl nei ding ti kha meeting kan biakhiahnak si caah khan a zeimaw tete ah kan van i tenh lengmang lai. Cawngia herhmi te zong kha van thawng thanh a herhmi te zong kha thanh lengmang hau caah khan a ruah zia na van thiam lai. Pu Cung te caan ka van in pek ta lai na si herhmi te van chim ta law sawmnak mipi sin zong ah sawmnak van tuah ta cu khawh cun biahalnak lei kan kal lai. Pu Van le Pu Thawng kha biahal dingmi kha rak e ready u lo deuh in. Hello, Pu Mawi kai lawm caan na van ka pek ve le tawite tu in. Siseh atu bantuk i tlang kan van au tikah khattelei kam ah cun lung zong a nuam pah lomi a lo. A ruang cu atu tan ah hin CDF Mara kong ah a si i CDF Mara kan van dirkamhnak hna caah a si i Mara chung lila veve ah min hmanh ai khat bakmi Mara unau lak lila ah atu bantuk i i dohnak um tikah ahohmanh kan lungṭha cio lo. E asinain dirhmun tete ai dan ve caah khan supporter cio cio kha kan dirhmun zawn te ah khan kan rak ṭan cio bia tu si ti tu kha i theihpiak hna usih law. Cun mipi zong atu bantuk kan dothlennak hi kum hi zat kan kal cang i atu bantuk i tlang kan aunak cio zongah a si khawh ahhin cun kanmah le kanmah unau hmailei kan i rem te tikah zeitindah bia ṭhalo tuk hna kan chim tik biachia kha tuk hna kan chim tikah kan hmai kan i khap la maw ti zong khi aho biachimtu kan si zongah i ruat deuh ko hna usih law ti kha zaangfah zong kan nawl hna. Cun comment tete a kan petu zong kanmah le kanmah kan si ko hna caah khan ahohmanh biachia kha bia ṭhalo tuk hi cu comment zong i pe hna hlah usih. Aho cio paoh hi thazaang i pek haumi lawngte kan si hna. Cun pakhat te van cah chap ka duh rihmi cu van ruah deuh awk zong a si ko rua tiah ka ruahmi cu atu ah dothlennak kan tuah i a kenkip lo ah miphun le ram caah nun kan thap kan ti cio tikah kan hruaitu hriamtlaih in kan hruaitu hna ramtang ah ummi pawl zong nih fak deuh in kan ruahpiak u ti ka duhmi le cun pakhat mipi zong nih kan ruah a hau cang rua ti ka ruahmi cu hriam kan i put ai pat ti bantuk phunphai ah ram le miphun caah kan ṭuan ti bantuk phun i kan kal tikah hin zei hrang ah dah kan ṭuan setset ti hna hi kan hruaitu lutlai nih hin an fiang hnga maw ti zong hi kei ka ruat ngai cang. Zeicah ti si ahcun biafak deuh i kan chim si ahcun nanmah hrawnghrang zei kan ti la ṭhutdan hei duh bia ruang maw Laimi kan dirhmun zoh tikah ah khi a khua le a sang le a peng le tlang tete i a khi bantuk hrawnghrang level lawng i khua a ruatmi hruaitu kan si ahcun kha pawl kha khua kan ruah deuh a hau. Zeicah ti si ahcun kha bantuk ruangah vawleicung ramkip lungrethei in kan tuah lawng si loin thisen tampi kha bantuk hruaitu ruahnak te tuai tukmi a neimi ruangah khan tampi miphun kan i ṭhenṭheknak le kan thih kan lohnak zong a si caah hin kan hruaitu lutlai ai timi nih khan zei level dah ka si ti zong nanmah tein rak ruat u. Hi dothlennak nan tuahmi nan i fian huaha tuk lo ahcun khi ramtang i va um ve sawhsawh men i meithal vai bei sawhsawh ve men i duh paoh va au khuan men men luklak khan ngai te ti si ahcun nanmah hrang lila zongah a ṭha lo miphun hrawktu zong nan si tuan biachia ṭialtu zong nan si lai caah khan hriamnam put in kan hruaitu kan lutlai pawl nawl neitu nan dihlak te fak deuh in khua kan ruah piak u nan dirhmun taktak hi zeidah nan doh zeidah kan ral si taktak ti hi nan fiang maw timi kha tuzan ah nanmah zong question tuah kan duh hna zeicah ti si ahcun mipi zei hngal loin nan chimmi paoh kan i zumh ve tawn caah khan nunnak zong zeimawzat a liam ve tawn lengmang caah cute cu tutan zongah cucu ruah lo awk a ṭhat lonak cu miphun dang le miphun dang pi hmanh a si lomi kanmah Mara chung le Mara chung bak hmanh ah atu bantuk i thisen i lonhnak te hna a chuahmi cu a ngai den cun kan ralkap pawl nih khan an duh lai ka zum lo hruaitu tete ruahnak bi tukmi tete khuaruat kho lo tete ruangah a si lai ti khi a fian ko caah khan hi bantuk kong ah hin cun kan hruaitu zong nih fak deuh in khua kan ruah piak u cun van in nawl hna ka duhmi cu atu bantuk tete ah hin a herh ko ti ruah caah khan van i bawmh cio van i dirpi cio a si caah khan a kan zohtu mipi zong nih tampi nan van ti khawh lo zongah 50 100 te hi cu kut van samh cio hram ko ti zong kha van in sawm hna van in nawl hna kan duh. Mipi a kan zohtu dihlak zong nih comment tete zong ah hin tha i pe deuh ko hna usih. Pakhat le pakhat biachia kha tuk kan chimmi le kan ṭialmi hi kanmah kung cungah a tlun te lai caah khan khate zong kha i ralring deuh hram ko hna usih ti zong kha nawl ka van in duh hna. Pu Mawi tampi kai lawm e. Kan i lawm Pu Cungte, Siacun kai hin Pu Thawng, uh, Pu Van, ka van in nanmah kha biapi deuh in biahaltu dingah khan ka, ka van vei hna i atu Salai Ceu Mang zong hi ka dang hmun dang ah amah siherh in bia kha tampi a chim cangmi kha a um i cun atu lio AA dirhmun in siseh ma CDF dirhmun in siseh biahal duhmi tete nan neih si ahcun nan va kan van hal thluahmah lai ma atu khan hechet tiah anmah lei kap nih leh a herhmi tete kha pakhat le pakhat an i chang lai ai kan leh lai biahalnak caan siseh Pu Van nangmah se hoi hlan ah Seh, uh, si lai ki kha ka van an hal lai. Atu ah MDF le AA an i bawm ti cu uh, a va si cang i AA an policy taktak hi Chinram chungah Palewa cu atu lio ah cun anmah kut ah a um hei ti ko si anmah ta bantukin an chiah cang i chaklei hiti van nak a ruang taktak hi uh, nan fiang kho maw zei set dah a si ti kha ka van in hal duh. Ah, direct kan tikun chong ko lai mu. Si, si van let chang ko. I hal ili ko lai. Tampi ka lawm. E atu i AA le MDF CB ti ko si law. Ani timtuahnak taktak hi cu zakhat ah zakhat cu kan thei kho lo nain pakhat ah hin pa kho lo ding a si lai kan timi cu anmah Mahamei Alliance simi CNDF khi chaklei a um tikah atu hi chaklei Laitlang vialte cu thian a si dih cang. E anmah bawmnak caah hin lam a um ti lo. Cucu ka cun chaklei CNDF bawmnak caah hin lam Hrial ding hi pakhat cu aa tel lai timi cu kanmah kan zumhnak si. Cucu biapi ah kan hmuhmi si. Cu lawng si loin anmah policy a um pah tawnmi cu atu kan hnulei zong khan khi ka i tiva pima he pehtlaihnak lei kha mi ram ah a rak phih. Cun chaklei ah hin amah ca khan a kalnak kha lam um lo tikah Khi Zotung ram, Lautu ram i phiat in khi ka i pima le i pehtlaihnak lam kha phau ding timi kha khuaruahnak a rak ngei balmi si. Sipuai yi lan cang ka ti lai ta, kungtuai yi lan cang. Mah kha a tang le khi Palewa ni lei khin ve kha luchuanak um ti lu ahcun Myaung Hla nih a PD a si ahcun zeimah LED te hna khawkhonak lam um ti lo ti kha an rak thei an rak thei i India lei zong kha zeimawzat hrawng cu an i bochan ve. India lei cu ramdang a si. Cun Kawlram chungah cun pima he pehtlainak a si kho lo tikah cun Laitlang lei Palewa in khi ka Mara ram Lautu Lautu ram ke Zotung ram lei kan phiat i khi ka pima le kan pehtlai i kon tu yelan chang phun ding kha biathli in rak chim tawngmi zong kan theimi um. Tuzan cu a hmaan lai lo ti khawh si lo. Hman khawh dawmi si. Amah ca cun ṭhepauh luchuannak lam cu an i ser hrimhrim haumi si. Nga ca khan atu kan hmuning ahcun atu e CNDF bawngkhawnak thapo lancawng pakhat a si ve lai. Cun pima lancawng pakhat si ve lai. Cucu an rak chim tawnmi biathli tein an rak thei tawnmi AA nih a rak timtuahmi cu si. E caan caan nih cun ka cu ṭhihphainak ka si ko lai. Ah kan duh ahcun Chinlung tiang kan kai lai ti hna ka cu a si i ka cu a si lem lai lo. A taktak cu anmah mahamei bawmh khawhnak lancawng le khuantuai lancawng kha biapi in khuan rawtmi si lai timi cu atu tiang in kanmah kan hmuh ning si. Cu si selaw keimah nan theithiam si maw? Siseh. A si ko si ko kan i lawm. Pu Thawng nangmah. Ah Pu Thawng chikhate Salai Ceu Mang hi amah tu kha a herh bia van tuzaan i a chim duhmi te van chim ta seh law cu khawh in cun Salai Ceu Mang kha biahalnak tete kha kan van neih ve ṭhan lai. Sia Ceu Salai Ceu kan van in sawm ta nangmah. Siseh, ka lawm. Eh, nihin ah nan sin te ah siseh, mipi sin ah chim ka duhmi cu kan thei hnga dingmi cu Mara ram ah ṭih a nung taktakmi virus pakhat kan nei ve. Laitlang ah pakhat kan nei ve. Mara ahcun Posila zahan i India pali nih fung an tukmi pa kha si. Online zong i bia ching lemang ve mi lili hrawhraw in a ching lemang mi khi si. Laitlang ah Peter Thang a thimi a thi lomi zong thi ter a thimi ka tho ṭan the timi online a po taktak mi kha Chinram nih kan celh lomi mipi nih kei cu mipi nih an zung ngaimi a si ve i cheukhat cu lungvai vuai in a kan chia tawnmi a si virus pakhat a si timi te kha kan thei ciami te ka chim ka duh. E zahan nai zong ah Posila nih a chimmi cu Mara ram ah kan umnak hmun ah a kan kah ti kha Kawl na chim. Kan ṭah bu in kan mitthli tla in hrem kan i tlaih i kan kah ve timi kha a chim. A chim duhnak cu Mara le Mara mitthli he mitthli tla in kan kah timi kha chim duhnak a si. Nihin ah Mara CDF nih MDF kulh chungah ku kan thla lo. Kan tleimi zong um lo, kan thami zong um lo. Amah nih a kan tuah hmasa lengmang mi kha an i phisin ko hole an chim i mi cheukhat tampi nih nan zum lai nemman zum hlah u. Nihin ah piatana hi Maram ram ah hin voi thum a si cang. I kana voi thum a si cang i cu chung voi thum chungah Zan August thla nikhat kan kan i kal lawng khan kanmah nih kan ṭhuam hmasa mi si. A dang July thla ni 14 zong amah nih a kan ṭhuam hmasa, a kan hlen. Kan ralkap ah biva chikkhat bia ruahnak kan nei le an ti an au hna i thli te meithal an kah i Pathian nih umpi hna an khen lo. A him. Cu bantuk i ku a kan thlami pa ruahnak ṭhalo virus pakhat invest a petu pawl an si. An ralkap pawl khi an duh maw nem ah an duh lo. Facang kan phaw kan phaw i kan chiat ta bantuk i motor an phaw phaw hna i ka hi an chiami si. Mara CDF nan ka lai timi hi a tham to te chim le an an tli di la. Zahan zong kulukua minung kulukua an tli an zam ca India ram ah. India ram ah ti ti an i lio minung pali zong an zam. Ka chim duh na zei Amah pawl nih khin khawngsawng pawl nih khin ang hmu le ka cu ramdaina cu kha bang ti bia an chim tampi an um lai. Nem-man ra zum hlah u. Ang ka i bia an chim a chungah rawl bantuk a cu cangmi an si. Rawl bantuk i a Chinra vialte cuk a, a kan timi lawng te si. Cucaah nihin zongah AA zong aa tel i CB zong nan i tel. CB chung minung pakun nan i tel. Piatte ka chim lai. Kan i thei dih. Nihin ah Mara le Mara kan i kau kan duh lo kan ti na ti. Kan nih ahoma kan i bochan lo ka ti cang. Online zong ka chim cang. David a zummi a Pathian ka kan zum ve mi si. Pathian nih kan hriamnak a hman te lai. Kan thlacamnak zong si. Minung kan zeitluk an tam an tam zong ah kan ṭin kan ṭi hrimhrim lo. Cucaah khi bantuk lungthin a ngeimi ruahnak a petu pawl he ni ni khat cu nan cungah Pathian nih dantat an, an pe te hna lai. Chin miphun ngeih a chiatertu, ram a zuartu pawl. Ni Mara ram ah Rili khua i a tanglei vialte khi AA kut an pe cang khi Chin mipi vialte nan thei ding ah. An pe cang. Anmah control lawng te si cang. Test zong an pe. Khua a tlongmi pawl fee an pe uh, fee an khawn hna. Cucaah kan miphun le kan ram viat caah dik diti hna u sih. Nihin ah chawva a ra petu vialte kanmah CDF Mara nih na kan daw na kan i cham kho lai lo. Miphun nan daw a si, kanmah na kan daw pinah miphun nan daw mi a si. Cucaah khat le khat kan i bochan aw kan nei lo. CDF Mara hi Mara ram ah hi minung phu hnih kan um caah CDF Mara cu kanmah tein ngaihchia chawva in mipi bawmhnak thawng in nanmah bawmhnak thawng in hriamnam aa cawmi kan si. Ei le ding aa cawmi kan si. I umnak itnak ti le raw kam aa cawmi kan si. Annih cu an pupa e nih hriamnam tling te a pe hna i mah cun annih cu hnangam a si. Kannih cu kan sifa. Cucaah nan kan theipiak i Mara cu dihkamtu an nei lo nan ti i nihin zong vang hman in nihin ah mipi kun nan ra sami cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih nan rianṭuannak vialte i zohkhenh hna seh law lam i hruai ko hna seh. Cucaah dingfelnak in kan ram dih ko hna usih. Chinra a zuartu Libya a chingmi pawl kan phawm hna lai. Mino vialte tho na si cang kan di ṭi hna lai lungkhat te rian kan ṭuan ṭi hna lai timi te kha van chim ta ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Ka hin Pu Thawng biahal ding ka van sawm lai nangmah na siaherhmi tete zalong tein hal khawh siseh law nangmah caan hun siseh. Ok, siseh Pu Ngawi ka lawm. Vei ah um Zeilo ah khan uh, Salai Ceu Mang kha ka van hal hmasa lai. Salai Ceu Mang kha atu MDF pawl khi uh, ramleng ah zeitluk fang dah supporter an neih ve hnga? Uh, supporter pawl khi an tlawm ngai rua tiah ka ruah ei mu. Cun atu MD, MDF pawl khi khan hman in an ralkap thazaang khi a hrawnghrang tal nan thei kho hna maw? Cun uh, a tawinak tein ka van hal ko lai mu. Uh, atu khan tlawmpal na van chim cang i hiti ruahdomnak ah cun an supporter hi thazaang ṭhawng ngai an si ve lem lai lo tiah kan ruah i AA sinah hin leiba tam nawn an nei men la tiah kan hei ruah domh i zei zeiti khin thla nan hei ruah ve ning si makhate kha Salai Ceu Mang ka van hal hmasa ta lai cun a vei hi Salai Laiki hi a dang in ka hal de ka hal ve ṭhan lai. Lai Ceu Mang khate khan na van ka let kho hnga maw? Che e ramdang i MTC MDF sponsor hi cu mi tampi an si lo. Mi tlawmte an mi tlawmte an si ko. E phu hnih kan um caah khin khatalei i kanmah keimah ka khua in ka chim tahchunhnak ka la hmasa lai i kanmah hi ngaphai te ngaphai kan si ngaphai tampi nih mi tampi nih nan thei ngaphai te ti khi nan thei lai. Asinain ramdang a phami kan tam taktak. Asinain MDF le a ummi minung ramdang ummi cu pathum lawng an si. Malaysia pahnih. Mah pathum lawng cu an si. Cu vialte sponsor vialte cu kanmah CDF le a dimi lawng te kan si. Cucaah hika lei i ummi hi cu sponsor mah tluk cu an nei lo. An, an pupa AA khi a tam deuh cu an si ko. Sponsor cu ramdang ummi pawl cu kanmah kan tam deuh timi te kha van chim ka duh. Cu a pahnihnak ah MDF ralkap zeizah dah an si lai ti an ti i anmah hmukar i an kan theimi anmah upa he ka chawnmi ahcun minung zathung cu an si hriamnam tling an nei meithal cu an nei dih asinain nu hi 60 hrawng an si lai nu hi 60 hrawng an si lai amah upa he ka chawn bakmi amah upa nih a kan chim bakmi a si E, ma cu an si la. Cun ram upa zung a ṭhumi tuta hi cu hi cu minung 20 hrawng cu an si lai i rat lo an ralkap taktak hi cu zanhnih le something long an si lai timi te kha ka theih khawh tawmi a si. Na cu pakhat na ka halmi kha zeitindah ka philh le ka ṭhan ta lo zaangfah na tein. Oh oh si ma ma kha vial kha a van si ko vial kha van si ko si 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 a van van fiang ngai ko a ruang cu kha ka van halnak kha anmah MDF lei kha khi kan tlaihmi hna kan ti la maw CDF Mara nih an tlaihmi hna kan ti la maw silo sile kanmah lei a hong zammi kan ti la maw ti khan hna zong kha an um caah khan anmah nih khan an i chimh khawh men hna lai ti ruahnak channak he khan ti kha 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 ka van halmi si le si aza kha diang kha si ti ka lawm vei kha Salai Laiki kha van hal ta ka van duhmi cu anmah lei nih khi an min zong khi khi cu ka thei hna lo le te anmah lei nih khin Kawl holh khin an chim le MDF lei nih khin kanmah Mara miphun an kan dirkamtu hi 95% an si lai ti khi an chim lengmang le a si lo ti kha cu kan hngalh fawn ṭung le khi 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 zeikhom si ah hiti hin van hal ta ka duhmi cu anmah zong nih hin a fiang komi cu Mara hmunhma i atu an umnak hmunhma zong khi anmah tein an control kho lo an ningṭi an ningṭi an ṭih vei an ṭih le khakha cu a hei fiang ko le te le ka van hal duhmi cu atu lio te ah khin MDF nih khin vei ah AA he i bawm in kan ti ko la te amah lawng nih cu zeihmanh an tuah ngam lo caah mu AA he bawm in an control nak khi Mara hmunhma khi zeitluk fang thla si cheukhat cheuhnih chua cheukhat ma si maw cheuthum chua cheukhat ma si maw hi ti bantuk khi na van chim kho hnga maw na thei maw ka aw kha na van buai deuh rua ka ti ka aw na thei deuh rua lo eh Van zaangfah na vun nawl ṭhan te law kale tlawmpal bia an chim si. Eh, si vei ah ka van hal duhmi cu atu lio MDF le AA i bawm in Mara ram chung an control khawhmi khi anmah nih kanmah control ne mi si tiah Mara ram chung an na ruahmi khi zeitluk fang khi si cheu ni chua cheu khat maw cheu thum chua cheu hnih maw hei ti bantuk mu cheu li chua cheu khat maw cheu thum maw ti pawl kha na van kan chim kho hnga maw ti te kha ka van hal ta duhmi si na van fiang dak maw? Ah, ka lawm ka lawm. E na anmah nih cun zakhat ah 95 hi cu kanmah minung an si, kanmah control area si an rak ti hman. Asinain anmah nih cun atu hi Lailenpi ah khin an ṭhu. An ṭhu ko nain atu hi Lailenpi vialte hi anmah minung pakhat an um lo. Anmah minung an um lo. An ṭhutnak paohpaoh kha kanmah minung an ti peng ko lai. Lailenpi khua khua an sa an ṭhu an ei an dir. Asinain a Lailenpi mipi nih anmah kha an pom hlei lo, an duh hlei lo. Cucaah nihin tiang ah hin anmah nih cun cu zat cu kannih minung kan ngei an ti lengmang zongah an ṭhut hnawhmi Lailenpi hmanh nih anmah minung an si lo ahcun anmah nih Mara mipi 95 kanmah ta a si an timi cu a hman kho hnga maw ti cu a ngaitu vialte nih khua rak ruat cio ko. Mah kha si ko. E cheukhat kha cu anmah le ka ṭang e amah amah MDF he keimah cu MDF ka ṭang e timi zong kha um pa ko lai nain mi tlawm te an si. A tam mipi tam deuh kha cu holh ngam lomi lawng an si. Hmasa ka chim bantuk khan zalong tein MDF um ti hlah seh, CDF um ti hlah seh, kha nan duh ning na vun chim tuah u ti si ahcun CDF kha zakhat ah sawm kuang ah cu CDF ding an si ko. Atu cu AA he phone in an pawng ah an ṭhu hnawh caah kha zeihmanh hong ngam si lo. Annih cu kan CDF Mara bantukin lukhungi timi kha khuaruat mi an si lo. An duh lo ahcun an duh ning in an cungah thil a tuahmi, rian a ṭuanmi, an duh tuk in an tlaih, an hrem, a zeitluk a ṭha lomi si. Mi Aung Hlaing nakin a zual deuhmi phu an si. Cu ruangah khan duh lo zongah kan duh lo hohmanh an ti ngam lo. A duhmi te lawng nih khan anmah sinah kan duh timi khan chim ngam i a duh lomi vialte cu kha khoika hmanh nih bia an ka an au ngam lo. CDF kan pom e ti zong khan ti ngam lo. MDF kan pom lo e zong an ti ngam lo. Mah ruang kan nan thei dingmi cu an ṭhunhawmi ngap Lailenpi khua hmanh nih an minung pakhat hmanh ngei lo e timi tu khan nan theithiam hnga maw timi kha vun chim ka duh. Ok, ṭha ṭha siseh siseh. Pa Mawi, kai lawm. Okay, siseh, Dr. Bawi nangmah te hal na duhmi update te kan nei ṭhan maw? No, update update ba pahnih tiak van i than. Chantin Hmung Lungding Chantin Hmung family Lungding sinin CDF Mara dirkamnak dollar 100 Joshua Lian Cin khua sinin dollar 50 van lut chapmi update ka van tuah khawh mi si. Kutbeng hna lawmnak langhter hna usih. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kei ka van chap duhmi cu kei cu mipi lei kap tu hi kan ralkap hna hi kei cu dirkamh ko hna usih. Uniform an an huam chung le hiti te hin miphun ram ca an dir chung hi cu biatak tein mipi nih hin daihkhanh lo tein dirkamh ko hna usih ti hi ka vaurawng kan ram thok tu tiang ka van kei cu ka au ka ṭhut hnawh chan cem khi si i ralkap an ki a par lei an i ṭhit an i hruai an i kal ning khi pawl khi va theih tuk zong khi kei cu keimah pumpak hin cun kai kai tim lo cucun theih zong ka thei kho lai lo le an anmah rian kha anmah nih an ṭuan ko lai mipi cu kan rian cu hi a dik lomi ralhrang dohnak lei tu ah hin kanmah le kan zawn khan kan ṭuanvo cio hi ṭuan hna usih law midang rinh hna hlah usih. Ka chim lengmang mi cu mi cheukhat ve ngai min um a ṭang ngai min um i thawh pengmi thazaang zaanghlei cawi tangka tam deuh pipi zong a thawh pengmi kan um a ṭha tuk kha. Minung 100 nih thongkhat cio an thawh ahcun ting khat a si. Ṭha tuk. Asinain minung thongkhat nih 100 cio kan thawh ahcun ting khat a si ve. Khakha a hmual ai dang tuk. 100 cio kha zeiti paoh kan thawh khawh peng. Asinain thongkhat cio thawh khawh peng si ti lo. Le cucaah cun kan dihlak te tun midang rinh hna hlah usih law annih an rum deuh, an nei deuh, an ti kho deuh, an seh sa deuh hei ti rinh si lo khan hi kan dothlennak caah hin mah le zawn cio in thawh cio hna usih. Cu cu ti lawnglawng cun hi kan dothlennak hi a dongh tiang kan kal kho lai. Cuti si loin midang a ṭang hleimi lawng, a nei deuhmi lawng, a ti kho deuhmi lawng kan rinh hna si ah khan cun zei canpi khi kan rau lai lo. Kan kan ralkap hna zong an ba tuk lai. Tangka thawhmi zong an ba tuk lai i midang kha puai ci paritat bantuk khin a zoh sawhtu a lenglei lanbe minung an kan i chuah lai i kha kan dothlennak zong hi bangbat kan kan um lai ti khi kei cu biapi ngai ka ruah pengmi ka chim pengmi zong a si. A si ka khate kha van tenh ta ka van duh mipi kha midang ho hmanh rian hna hlah usih mi kut in rul tlaih hmang hlah usih ka rian bak a si ve ka chan he pe ei ton cu ka thawh ve lo ahcun hi dothlennak khi ngaro ma nga ngaro ma ngaro ve shi re timi kan chim lengmang mi kha kanmah dah lo cu midang hmanh um lo kanmah dah lo US zong si khoika hmanh midang bochan um lo kanmah kha kanmah kan si ko a donghnak minung kan si ko the last person kan si cucaah cun kha bantuk lungput he khan hi dothlennak ah hin i tel hna usih ṭang hna usih ti kha kei cu ka chim pengmi kha ka van nolh ṭhan duh. Hi tuzan ah ka hin Salai Ceu Mang zong hi upatnak ka nei ngai a bia hi ka rak ngaih tawn thazaang tampi dothlennak biatak tein a thinlung a pe i cucun a ruahnak lungput zong a vei bochan awk a tlakmi cucun thinlung pical ruahnak dothlennak lungput taktak he uniform hruk in dothlennak ai telmi a si. Na biachimmi hi ka rak ngaih tawn ka rak lawm ngai. A si khawh chung in nan dirhmun kha ṭang rih ko u, kal rih ko u, a si khawh chung in thazaang pek khawh kan i zuam hna lai. Hika hin si lai ki, pu lai ki ti le ni siang kai ti bak kan si. Li a chim bal lo mu ni he, li a chim bal lo. A theihmi kha a chim ko, le a hmuhmi kha a chim ko ni cu mun khat te i ai thei bak mi kan si le atu bel ti kan i hmuh lo dah sau cang le atu khuacaan te va rong han ding kan i hmu le si le vei a chimmi cu a chimmi si ko lai le ke cu zeihmanh kha pi lunghrinh awk zong ka nei lo le atu ah dirhmun a dothlennak nai biatak te i atu i hruaitu pakhat dirhmun in na dirmi cungah upatnak kan pek kan ka lawm ngai ve keimah zong le si khavel kha van si ko si pakhat pakhat te van lut chap mi um le Biaktin Kham Buanlung sinin CDF Mara support nak ca dollar 100 rak lut chap kan i lawm kun peknak lawmnak van an tan ta ding si. Kan i lawm tuk, Dr. Bawi. Kut rak samhtu nan cungah kan i lawm. A rak zohtu mizapi thaizan zong kan rak ra kan rak ṭhu rih lai. Thaizan ah a rak ṭhu dingmi hna, an bia kan ngaih dingmi hna hi Salai Cholai U si a rel ka thiam thiam lo ka thei lo. Chief Justice Maryland Council in si lai. Cun CC lei in Pu Salai Rung Kaw a si lai i catial thiam mi tampi nih an theihmi kha si lai i Pu Salai Rung Kaw zong rak ṭhu lai. Cucun US lei in Salai Ceu Mang hodah ṭhu lai kha pakhat hnu ah thawngthanhnak zong kan van tuah ṭhan te lai. I thaizan zong hi battak tein Pu Salai Rung Kaw bia ngaih zong hi ngaih phu taktak a si. Cun hika Salai Cholai U bia zong hi ngaih phu taktak si. CDF Mara hmunhma Mara len hi a biapi taktak kan miphun dirhmun in cucaah cun hetchet tiah ṭang rih ko hna usih. Vaurawng hi nikhat ni zan in ninga ni zan tiang pehtlai in kan ṭhu cang lai. Niruk ni zan Kawlram lei in cun zarhpini zing kan i din lai. Kanmah lei zarhpini zan Kawlram lei nikhat ni zing in kan ot ṭhan lai. I a hlan nakin tam deuh thazaang kan chuah lai. Mipi lei kap zong tam deuh thazaang rak chuah kan dothlennak ah hnulei kir kan ngah lo ti kha ka van tenh ta. Biahalnak kan van nei ṭhan ta lai i Pu Cung te nangmah seh hal na duhmi tete um si cun caan ka van pek ta lai. Hello, Pu Mawi kai lawm. Kei van hal ka duhmi cu atu hi ka hin kan pa le pahnih nih khan aho deuh nih dek nan duh si le van chap te u law. Atu kan dirhmun ah hin mah le mah ti bantuk i kan dir tikah hihi nan hei ruahnak tampi um ko lai i hmunkhat i lungrual te i Mara miphun van dir khawhnak ding ah hin zeitik hin dah tuan zong ah khin nan rak kalpi cang nain nan kalpi kho tuk lo bantuk a lo i sihmanhsehlaw kan kalpi kho lo ai pat ti si lo khan pastor te upa lungfim mi tampi i sawm in pakhat le pakhat a nemnak te i vai ton ṭhan hei ti bantuk ah khin teh lung ai rual kho ding si maw policy ai dan tuk tikah a si kho lo maw ti bantuk le asilole kan lung ai rual khawhnak ding le Mara biatak te kan cawlcangh khawhnak ding ah cun zei kan ti la a ṭhawng deuhmi nih i tei a hau ko lai ti bantuk lungrual in hmunkhat kal khawhnak ding le Mara hmunkhat te ah kan ti lai maw asilole hmailei ah zeitin dah kan kal kho lai ti nan ruahmi zawn ah khin kan ṭan cio i kan i tei hau ko ti bantuk maw silole upa lungfim tampi sawm zong in lungrualnak kan kalpi kho ko lai ti bantuk khi zawn ah khin alam zeiti tal in nan kawl mi a um maw nan seih kuzin mi zeital a um kho maw ti kha ka van in hal duh hna. Fiang dek maw? Let colh ko pakhat paoh nih. Sile keimah nih ka vun let ko lai maw? Hello. Hmaan ngai mi si kan pale nan ruahnak hi. Kan hnulei piin keimah zong ka rak chim tawn. E kan nam ra ho sia nan thei bal lomi si lai. Hi pau dothlennak um hlan ah hin kan i Mara cu e miphun pakhat kan si e pa fim nu fim tampi kan ngei e kan rak ti tawn. Mah lio ahcun a fimmi tampi ummi kan lo. A thiammi ummi tampi kan lo. Na ngei i tama zong a tampi a ngeimi kan lo. Asinain pau dothlennak rak si taktak tikah policy aa dangmi phun hnih phu hnih in kan rak dir tikah anmah nih an rak an ṭanpinak phu lawng khan tha an pe duh. I cucu policy i cu lio i kan kalmi ka va si seh law atu ka chim cang bantuk khan kanmah lei nih cun ah Mara miphun aiawn a dirmi kan si caah kannih cu lungsau a hau. Ngakchia bantuk thil tuah a ṭha lo kan ti le zeihmanh thil ṭhalo kan thok bal lo. Anmah lei tu nih an rak kan kai hnawh, an rak kan tha, an rak kan tlai, an rak zei paoh kha anmah lei in khan a si peng ko. I nihin cu kannih kan ṭhanacho area tiang rak rak kai hnawh in kanmah kha tlai dih le that dih kan timnak kha an rak ngei tikah kan mei zong nih ka chimmi cu atu a sawsawh bantuk kan hnulei bantuk a si ti lo. Kanmah le kanmah i thatnak, i nawnnak, i tlainak caan a si cang. Mah lio caan ah hin pe Mara upa ka si, Mara pastor patang ka si, Mara nangayi tama pakhat ka si a timi India Mara zong Burma Mara zong pakhat hmanh an um ti lo maw ka ti ka ti ve mi si. Hlan lio ah cun policy kan i cu lio ah khan cun a zei paoh si ko sela ṭha ko. I tha taktak i nawng taktak ding dirhmun kan phan tikah hin aw Mara le Mara i that le Mara Mara i nawng ko mi cu cucu thil ṭha a si maw? Pastor ka si ve i ti i thlacam ṭung i pulpit cung in Bible car le ṭung i Mara le Mara i that le i nawng nak ah ah hi cu a ṭha lo kanmah le kanmah i that i nawng cu a ṭha lo. Remdainak kan kan tuah a hau. A zeipaoh thil ṭha khuaruat ding si timi ahohmanh nih bia pakhat an chuahpi kho lo. Kei cu mifim ka si e, politician ka si a timi zong nih kaa kha hmanh au lo. Kanmah CDF lei in cun ah kanmah le kanmah i nawng taktak si kho lo. Ni kum zong kan buai lio zong ah kanmah lei nih cun kan kan ralkap pawl nih cun ah si tu mah tiang tiang kan kai hnawh kan tha lo lo dih lai kan tlai lo lo dih lai ti tiang in an an ve mi si an za mi si. Asinain kanmah upa pawl le hika i a cunglei cozah cunglei pawl nih khan eh i thar hlah u i nong hlah u nan thi ahcun a thimi cu Mara a si ko lai. Mara chungah nan duh bikmi, nan dawt bikmi, nan i bochan bikmi Mara kha a si ko lai. I that hlah u, i nong hlah u. Nanmah le nanmah i tlai ding si lo ti khan kan pale nih ruahnak an kan cheu peng caah aw cucu pe cucu thil kha pe si ve ceu kan ti. Kan ralkap pawl zong zeihmanh an thin hung tuk zongah tlai an duh tuk zongah kap that an duh zongah aw si lo si lo kan pale nawl ngei lo cun si kho lo kan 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 pale biachim ngai lo cu ṭha lo an rak ti peng. I kanmah lei zeitik hmanh kan rak thawk bal lo anmah lei nan rak thawk peng kanmah lei cu nina peng khan si ko. Atu zong ah hin biatak tein a hmun le a caan kan phang ṭhan. Atu tiang hi aho mara upa nih aho pastor upa nih aho mara mifim nih cuai kha tip kha man um lo. Kani CD mara cu a hmasa hrimhrim in kanmah le kanmah i kap i do le i that le i tlai cu kho lomi si. Tlai tlaimi le a thimi le kan thatmi cu kanmah mara bik a si lai cu ti khan lungsau tein kan dir peng. Remdaihnak a tuah kho ding ah tutiang rak chuak kho lo maw? Pumkhat si kho ding ah hram a thok kho ding kan dirpitu ding mara nu le pa upa pakhat kan ngei lo maw timi hi ni hin tiang atu tiang hin kan i CDF Mara nih cun lungsau te le ruahchannak tampi in kan ngai pengmi kan hngak pengmi si. Anmah lei tuin pakhat hmanh zei bia hmanh rak chuah lo caah kanmah nih cun nangmah ka rak vun chuak law kanmah caah remdaihnak rak kan tuahpiak ti khawh si lo. A taktak ahcun kahdohnak zongah zei bantuk revolution zongah a donghnak cu cabuai cungah ṭhiamṭhiam kha bia dongmi si. Meithal in bia dong bal lo. Vawlei cung ah zei bantuk raldohnak si zongah a donghnak cu cabuai cungah cafung le catlap in pe ti cu. Bia thiang le rian thiang le nunnak thiam le ram hruinak thiang cu cabuai cung lawng a donghnak si. Kanmah cu cu kan duh pengmi le kan ruah pengmi si. Anmah lei tun zeihmanh an chim lo caah kanmah nih cu kha ti tiang hi zei ti awk a ṭha lo ee timi kha vun chim ka duhmi si. Cun atu tiang hi an rak kai hnu ah kanmah cu zeihmanh zeitik hmanh ah kan anmah lei kan tlai bal lo. An rak kai i amah te ummi kanmah CDF supporter Ochoyi hmu i kan thimmi pawl kha khua hnih ah an tlai i atu hi lanpi an hrem ko. Tu tiang tiang cu anmah sualnak nak pakhat um lo anmah lawng cu MDF kong zeihmanh a chim lomi si. An hlat lai i amah hi CDF supporter a si timi an theih tikah anmah cu an tlai i hi kai an kalpi i tu tiang zeitindah an hrem zeitindah an tuar ti zong kan thei lo. Cu dirhmun cu kan phanmi zei khom a kan nih lei tu hi cu he riamdainak um kho silo a ṭha tlangtlak tu ding kan pale pakhat nan um lo ruangah zei tluk a ṭha lo ee timi tu kha vun chim ka duhmi tampi ka lawm. Siseh cu kong he pehtlai cun Salai Ceu Mang van chap ve na duhmi um maw? Cucun pakhat te biahalnak ka van pek chih lai i van leh colh dingin. Tutan i kahdohnak ah hin zeitluk in dah thi le hliam hna an um timi kha hika hmunhma na kan chim kho lai maw? Cucun CDF Mara tha MDF thazaang kha cu zeimawzat ruahdamh in khan na van kan chimh khawh i CDF Mara thazaang kha cu kaan hal lo. Asinain atu bantukin MDF thazaang hi ti mah le mah i kah van i doh taktak tikah atu ah thawngpang kan theihmi ah an van fuh ṭhan hna ti bantuk te hna thawng kan hon theih tikah hin hi ah hin zei ti bantuk thawngpang dah thawngpang thar update a um maw? Atu CDF ram Maraland ram chungah thawngpang thar dang a um maw ti te kha van bet chih ka duh. Siseh, atu nai i kan president pa zong nih van chim cang i mah le mah i ka le i tha cu kan duh lo bu in thil kan tawn cang ko e. Atu i ramdaihnak kong he pehtlai in kan president pa zong nih tampi an van chimmi chungah kha tlawmpal te van chim cha ka duhmi cu MEC nih hin remnak cu a kan tuahpiak i pastor te pawl nih a kan tuahpiak i remnak si loin anmah le i fong khawhnak ding ca i a kan koihmi si a si ti kan theih tikah nihin ah a dih ko. AA i thong seh CNA thong seh kan ti hna i kan biakhiahnak cu a si ko na tiin nihin ah CNA cu a kan chuahtak i AA nih a chuah lo. E mah he cu remnak he MEC zong nih a tawre kho ti hnga maw kan zum ti hnga maw ti kha ruah a um ngai aho hi dah kan rem lai timi hi ka thei kho si lo. Cucaah AA hi a chuak si ah cun kanmah le kanmah hmanh hi i rem a foi te ko ve timi te kha a va chimmi chungah kan van chim ka duhmi a si. Eh, ka te le ka cu ka chim ti lai lo eh. Mah bia kha si ko seh law. Eh, i kahdohnak ah nihin eh, August thla ni kha i kan ka na ah khan minung pali cu an thi ti kan kan ralkap lei sin nih ṭha tein a kan chim cang. Mara lawng mu Mara lawng kha pali cun khatalei kha AA lei kha an i tel ve caah khan minung pathum hi AA le a si lai ti kha ruah a si. Minung pasarih an thi ti cu a si. Minung 20 deng cu 20 leng cu hliam a tuarmi an si. An si. Kanmah zong an ralkap sin zong ka ṭha tein keimah zong aa pehtlaimi ka si. MDF ralkap he aa pehtlaimi bak ka si i anmah sin zong ṭha tein an kan chim. Kanmah sinah mah he kan i kap i cucu a thimi mah zei kan si ti i pasarih nak i a tam deuh an thi, pahra hrawng an thi lai. Amah nih amah MDF le amah kan chim na ahcun thimi an tam, hliam a tuarmi an tam. Cucaah a kan cel ti an cel ti lo i a zammi zong kha nan thei ko kha a zammi zong an tam nge timi te kha van chim ka duhmi a si. Mah kong he pehtlai in tlawmpal te van chim cha ka duhmi cu nihin ah mipi vialte zong mah le mah ti can a si ti lo ti kei cu ka ruah cang. Mah le mah a si cang mah kanmah le kanmah kan si kan ti i zei voi zeizah dah tonnak kan tuah cang i voi zeizah dah hnu hnu kan i thawn. Nihin ah atu nai ka chim bantuk kha amah nih a kan kah hmasa timi hi mipi zum hlah u. August ni khat tu kanmah nih kan kah hmasa mi a si. A ruang cu zei? Kanmah innka hran ti an phan ruang ah i vennak ding caah a ti u kan thei ti lo i kan kah mi a si. Statement kan chuah mi voi thum tiah statement kan chuah. July thla ni 14 voi khat a kan kah. Kan ram ci ah kanmah kan umnak hmun kanmah control na hmun bak ah amah nih a kan ral hnu i a kan kah hmasa mi si. Khatalei khatalei i Laimi thlennak ding caah online bia an ra chim rih lai. Mara pawl zong Kawl zong an chim rih lai. Cucaah amah nih a kan kah hmasa mi lawngte si. Kei cu ka ti an ningzak lo maw? An kuang kua khat ta i ACC an kah maw? Leilenpi ah kan lah ciami chungah a cia te an ṭhu hi. Cucaah nihin cu no so aw kan ṭha ti lo. Mipi zeizah dah ṭaipui kan luk ah zeizah dah phaisa an di ti nan theih. Kan thei dih kan tuah khawh dih. Cucaah Mara cu tunai ka chim bantuk kha phun kan si. Zeiti aw ṭhat lo in nihin ah i kahdoh ah a chuahmi a si. Cucaah ah hi hika lei i a bawmtu zaw tampi AA zaw an ra an ti an ti na tiin na biahalnak chung ah tel na tiin zeiti aw ṭha an du an du za i ra ra ko hna seh an ti aw kan thei ti lo innka hran tia nam i tlen i tlai i kutung i tum i innka a kan kin cangmi cu lepai cu um aw ṭha ti lo cu te kan ram kan umnak hmun ah la le tha di ding CDF Mara a kan tim cangmi cu dirhmuh ho ko e ho paoh a lung a sauh timi zong nih khin mah bantuk hi cu Mara bantuk in kan miphun nih a tonmi an um lai lo e timi te kha van chim ka duhmi si. Milu hliamtuarmi siseh veimi siseh amah ralkap chung hmanh nih khin sizung kaina tiang in bom a kan halmi zong tampi an um ko. An cel ti lo. A zammi zong CD, MDF lei ralkap khi a kangka duh dawh an duh bak lo. Atma ruang cu a zammi zong tampi an um ko rih timi te kha van chim ka duhmi si. Tampi ka lo umoi. Asiahcun kanmah lei kap in kan siherhmi tete hal awk a tangmi um sile a tawinak an bia kan van i hal lai i a tawinak an bia kan van i let lai i tu suimilam pahra minute pasarih caan kan nei hin cun kan caan kan donghter ko lai. Hal duhmi siherhmi kan neih si ahcun van tenh tau si law kanmah lei nih khan. Pu anmah tu nih khan an siherhmi te van kan chim ko hna Kan neih lo ahcun aw ka van hal hna lai aw. Kan neih kan neih lo ah khan cun si anmah tu kha hika minute pasarih caan kan nei mah chung ah cun Pu Lai Ki kha ka van in sawm lai. A donghnak ah na siherhmi van kan cah. Tampi ka lawm. Caan tampi nan kan pe i nan cung zong lawmnak tampi kan ngei. Tui vun pe chap ka duhmi cu MDF nih Mara mipi a hlennak kong kha vun chim chap ka duh hmasa. MDF le MTC timi policy cu ralkap do lo ding ti cu nan thei cangmi a si. A hnu ah zeidah a vun cang hoi ti cun CB ah khan mahami an tuah hoi. CB ti cu Chin Taingpi Council kha a phoi pawl kha CB khan va si kaw. CB i policy cu Paulo thlennak cu kan tuah ve lai ti kha si. Asinain myone pakua kha hlan lio i Sikawngsi chan i vemi kha Sakalong biafang ṭhin kha hman a duhmi Ko myone a khan timi Falam, Hakha, Mindat, Tunzang, Matupi, Kanpalet timi Thantlang timi myone pakuai a dir duhmi pawl policy khi si. E anmah duhning ahcun hi myone chungah ummi miphun hme vialte caah zeihmanh paudu thlennak kha santlai ti lo. Anmah caah federal akhunyi an um ti lo. Hlanlio bantuk in anmah khuapi a simi Falam si ahcun Falam khua a ukmi Falam ah nawl a ngeimi pawl kuttang ah nun chung sa tang ding bantuk khan an duhnak a si. Cucu cheukhat nih an theithiam lo. Commune ti kha zei dah si ti hmanh thei lo. Commune ti cu Masala chan i miphun hme vialte tlaihhremnak policy kha rak si. Cawlcang hna hlah seh, miphun hme ti zeihmanh ah cawlcang kho hna hlah seh. Kanmah miphun pi deuh nih kan duh ning uk hna usih, tawlrel hna usih. Kanmah duh ning kan ram le kan miphun kapi hna usih timi a rak duhmi policy kha si. Ti cu miphun myone pakua chekhan a duhmi pawl cu ICNCC a phoin pawl khan rak si. Cu pawl ahcun myone ṭhing khan rak si ko. Kannih Mara cu Sakasa chan le zongah myone kan ngami kan si lo. Atu i miphun hme timi Lautu, Senthang, Zotung, Huango ti bantuk, Zanya ti bantuk, Dai ti bantuk Hlanlio i myone a rak ngei liomi miphun vialte nih a federal democracy hmuh duh caah dothlennak kan tuah ve, hriam kan tlai ve tin miphun cio kan rak chuah cio. Cu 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 an cawlcanghnak a theipar nih cun Chinland Council nih khan a pompi i tu cu Kupeng Uchu i a khun yi cu tu cu nga cio si. Cuka ahcun Chinland Council ahcun miphun hme vialte covo an ngei dih. CB ahcun miphun hme vialte ca covo pakhat hmanh um lo. Anmah le hlanlio bantukin miphun pi pawl kuttang ah sal can ding policy ka rak si i cuka ahcun kannih CDF kannih MDF nih CB policy cu aa pom ve i aa vun fon tikah cun ruah awk tampi a um. Aw, hi Mara Maraland Defense Force hi myone a ngeimi si ṭung lo. A zei hin dah aa benh? Lungpang ah ma benh, lungpi ah ma benh, thingpi ah ma benh ti chim kho si lo. Khua an ruat lo caah ma si, khua an ruat ko nain mipi cu zeihmanh an thei lo. Kan duhning kan thlen ko lai tiin maw mipi cu letlam le an kapi ti kan thei kho lo. CB policy an i phone cun annih cu myone a ngei lomi si tiah MDF cu a lu bak a tlau ko. CB ah i phone khawh hrimhrim si lo. Asinain amah nawl ngeitu pawl nih cun a hmaan le hman lo zong khuan ruat ruat lo kan thei lo. Ning tiang zeihmanh an hol lo. Amah nih CB policy an an i tel ahcun Mara cu zeitik hmanh ah a zei a khoi hmanh nga ding si lo. Mara miphun kopai a khoi yi timi cu pakhat hmanh nih biafang hmanh nih chuahpi ngam si lo. Ningzak ding si. Kan dirhmun hrimhrim ah myone commune a chekhan kan ti ahcun Mara cu myone a rak ngei lomi kan si caah atu policy ahcun zeihmanh pehtlaihnak kan ngei kho lo. Zeihmanh atu in kan si kho ti lo. Mipi nih hruaitu pawl nih an thei ko maw thei ko lo maw kan thei lo. Mipi caah cun hlennak nganpi si i atu ah hin cun ruahchannak pakhat um ti lo. Hi karlak ah an ralkap a thi lomi hma a pumi hliam a tuarmi zeizat an si cang. Mipi ka a rak ngaimi kan unau kan hawile vialte nan nan thei dih nan hngal dih. Atu i Paudu thlennak kan thawk hnu in nihin tiang MDF minung zeizat dah an thi cang, zeizat dah hma hliam an tuar cang, zeizat dah kutbo le kebo an si ti cu nan thei ciami si. Cu vialte caah kan ruat tikah cun ruah ngam si lo, hmaikha si lo. Pathian hmai zong zo ngam si lo. Zeidah, zei sullam in dah zei thil kan tuah timi hi ṭha tein khuaruat ding si. Na caah ani hin hi CCB policy ah aa tel duhmi MDF hi cu a lamkalnak a pit ko cang. A fimmi caah cun aw CB ah kan um ahcun kanmah ca cun zeihmanh um lo. Van zo ah khan a sang, vawlei zo ah le a pit. A zeihmanh thil tuah awk kanmah caah lam a um ti lo timi kha CDF eh, MDF chungtel vialte nih ṭha tein khuaruah a hau cang. A kan ngaimi Chin unau kan unau vialte zong nih rak kan theipi cio. MDF nih CB ah aa telmi hrimhrim in a lam pakhat hmanh um ti lo. Mah caah cun a PD timi rak theipi hna. Communist khan ahcun Mara cu myo a rak ngei lomi si timi kha rak theipi lo. Atu cu zeitindah mipi cu an hlen hoi kan ti ahcun Communist a chekhan cu um ko selaw Mara cu Palewa nih a kan kutang ah kan um lai. AA kutang ah kan um lai timi ULA le AA kutang ah kan um lai ti si. Zeitindah mipi an hlen a si ahcun Zakhain cu ram cu a rum tuk, tabawa pipeline, natural gas a um. Duhtawk in khuasa kho ding si. Duhtawk in inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha sa kho ding si. E nan nu le nan, nan nu le nan chung le zong nih gas in rawl an chum cang lai. Zeihmanh thing te na hlam a hau ti lo ti tiang khan mipi kan hlen hna. ULA tang kan um ahcun kan khuasua a nuam tuk lai, kan rum cang lai ti kan ti i mipi kha mah ti kan Zakhain ram Zakhain miphun ah kan i phone le Zakhain AA ULA le AA kutang kan um ahcun kan dirhmun ṭha lai timi tu kha mipi kha an thlennak si. Cu lawng si lo Zakhain siangpahrang chan i Mara le Zakhain hi ramri aa pemi kan si an ti. Khumi ram a ngei lo an ti. Otili Seti hin Zakhain nih Rakhine siangpahrang pa nih a rak dirmi si. Cuka tiang cu Mara ram a rak si. Otili Seti in a thlanglei cu Zakhain ram a si. Otili Seti nih a chaklei vialte cu Mara ram a si dih. Mara le Zakhain lawng nih ramri kan i pet lai ti tiang khan mipi kan hlen hna. I khat le kan ruah ahcun Khumi le Mara MDF karlak hin zeitluk in dah a buai lai ti zong khuaruah ngam si lo. Ṭihnung zong si, ngaihchiat ding zong si. Khumi ram ah va lut u sila Khumi ram ah hin vulei a ngeimi ram a ngeimi tampi an um lai ta. Atu ram kip Zotung ram kai usila Zotung buai nih hi ka ram a si ti lai. Mirang chan nih a ngeimi ram si. Lautu ram va kal usila Lautu zong ah Lautu buai zong nih hi ka ram a si ti ve lai. Mara ram zong um ve. Hi ka Thantlang peng zei paoh zong ah a ram le a hmun kip ah mah le miphun nih buai pawl an ra um ram ngeitu nak ei dih. Mirang chan lio i khua rak sa ciami khumi pawl nak si ve. Miphun lian zong miphun rum zong rak an rak si ve. Ka khua ka ram an rak ti ve. Atu cu khumi cu ram ngei lo. Mara ram chungah khua rak tlami an si. Ti phunphai kan Mara mipi kan hlen hna i khika tiang khi kanmah Mara ram lawng si kanmah nih kan uk lai duhtawk in kan tlawng leng lai timi kha mipi kan hlen hna i AA he lawng pehtlai ding a si. Khumi ra um lo ti ti hna bia an chim caah mah hi kanmah Mara CDF Mara nih zong ka ngei zong chia ka lungre za thei mi hmai zong ka khap hna lo. MDF le Khumi ca zong ah hmailei zeitluk dah buai lai ti tiang hmanh khuaruat ding si. Cu tiang cu kan dirhmun a si. I atu ni hin kan dirhmun kan zoh tikah anmah nih cun atu tiang hi Zakhain ULA kuttang ah um ding cu upa pawl nih cun kan mipi kha an hlen ve an hlen lengmang rih ko tu tiang hi. Asinain AA nih cun Mara vialte hi nanmah kuttang ah um dih kan duhmi nan kan pe lai kupeng uchui nan kan pe lai ti te hna kha upa pawl nih an va ton hna ti si. Asinain ULA upa pawl nih khuan ruat ah cucu a si kho lomi thil si an ti ve ti si. Cu mu leng an theimi si. Cu tiang tiang nih cun Mara ram hi zuar ding si. Chinland Council kan pale pawl nih an chimnak cu Palewa myone cu Palewa ram cu zeitik hmanh ah Rakhine ram a si kho bal lo. History kan rak ngeimi si kan pu le kan pa chan in Chin ram a si peng ko. Atu i chikkhat te AA nih rak kai zong ah um peng lai lo. Ni khat cu kir ṭhan te lai. Kan deuh ṭhan te lai. Zeitik hmanh ah Chin ram cu Chin ram a si peng ko lai zeitik hmanh ah Chin ram nih Rakhine ram a si kho bal lo ti cu nihin tiang an dirhmun si. Cucu kan nih Mara CDF MDF upa pawl nih an duh ning Palewa Mara kha ULA kutang ah an va pek chel. Cun a caan ah Mara ram vialte hi Palewa kutang ah ULA uknak tang ah um ding khan an chim hoi. Cu tiang tiang cu an tini tiang he a cawlcang mi an si. I cucu a kho le kho lo ding cu a rak ngaitu kan unau nan dihlak nih khua rak ruat cio u. Si kho lo a si kho ding mi thil si maw? A si kho lo ding mi ma bia an chim. Cucu biatak ting rak si hna sehla Kannih Mara nih duhtawk in ULA kutang ah va kal cu a nga lai maw? Vawlei a ngeitu cu Chin si. Chin mipi si. Ramri te cu Mara ram e, Lautu ra e, Zophei ram e, Khuango ram ti cu um ko lai ta Mirang chan nih cun. Asinain ram ngeitu Chin ram si. Chinland si. Chinland simi cu kanmah duhtawk in Zakhain rak kan uk ti te hna a nga lo. India ram cheukhat nih kannih Burma ram hi India lei fonh khawh ding ah zeitindah khua kan ruk khawh lai ti hin um. So a nga lo mi upade zong pe lo siang lo. Kannih a bian ah kannih Mara hi India mi India um kan duh ahcun a mipi lawng India ram va kal hau. A minung lawng kal kho si. A ram cu kal ti kho si lo. Mara ram hi India ram ah kanmah nih kan ben kho si lo. Kanmah nih upade tuah kho si lo. Kan ram, ram hi cu ahohmanh nih kalpi kho si lo. A minung lawng hi kan duh ahcun anmah sin va va phanh khawh ding si. Tu tiang tiang cu mipi nih tu tiang kan kan fiang lo. Kan ram zong a duh tawk in ULA lei va phone va pek e lei va zuar ti bantuk in duh tawk in mipi an hlen lengmang mi si. Cucaah zei khawm a si zong ah kannih dirhmun cu nan thei cangmi si, anmah dirhmun cu mah cu kan rak theih termi cu si ve i ning tiang ahcun kanmah caah cun zeidah lo lai, zeidah dirhmun kan phan ti lai ti cu chim kho si lo. I mah kan policy aa dan aa dannak le aa khat lo ruang le kan dirhmun aa khat lo ruangah remdaihnak kan tuah duh zongah anmah len zeitin hmanh a si kho bal lo. Atu i vei nih Salai Ceu Man nih a chim bantuk khan Pastor pawl nih ke Peace Commission kan ṭuan lai an ti zongah anmah lei kap khan an dir hoi tikah zeitik hmanh tlamtling kho lo. A hnu bik ah bia kan chimmi cu khah zei khom a si zongah kanmah nih cu riamnak le font cu kan duh peng ko cucaah hmunkhat te thu ti le biaceih ti le rawl ei ti kho ding le Mara miphun caah le ram caah hmunkhat te ah ṭangti kho le tawlrel kho ding ah AA kha an ram le kir te hmasa u law an kir cang timi nan thei cang kan thong rak kan than u kha kan ram ah ra ram ah AA um ti lo ra ca u ra cang u kan thu ti cang lai Mara miphun caah khua kan ra cang lai rak kan ti u law ni nikhat chungah nan kan thong nan kan tha cu nikhat cu kan ra ve lai kan ti tu tiang tiang cu biak ruahnak le biachahnak kan rak ngei cangmi si. Asinain anmah nih cun AA cu zeitik hmanh ah kirter an duh lo, chawl an duh lo. AA cu kan kan khuazing si, kan Pathian si, amah a kir zat kho lo ti tiang kha bia an chimmi si tiah kan kanmah nih zeihmanh kan chim kho lomi si. E anmah nih cu tiang tiang bia kan chim, remdaihnak zong kan duhnak, cu pumkhat sinak zong kan duhnak, a zei paoh kan sining vialte cu ka chim cia bantuk a si i nihin cu kanmah innka tiang innka hram tiang an rak kai hnawh caah a zei tluk a ṭha ti lo. Kanmah nih cun kan pawngkam tiang kan innchung tiang a lutmi ral cu atu i American zong khan upade nan ngei dih kha inn chungah a rak lutmi cu zei bantuk minung so ah kap ko thak ko upade a hmuh lo e thei som lu an ti kha tu tiang atu kanmah thana chu area tiang a rak kai hnawhmi cu kan ti khawh chungin kan do ve hau cang kan le kan le ve hau cang i atu hi kan ralkap pawl cu ramtang an um ko fikfa he a ze zeitluk an tuar an in ti cu chim kho si lo cangvat he sun he zan he rual nih sur pe fur pi lu si fon an ke dang zong um ti lo an an ki zong ve di a caan caan cu an ki na ve di a cin di tikah amah ca kha cun hi hruk a tha ti lo caan caan an lungre thei puan te hna zong khan ni bor ti kan si le na vial hna ele din ca zong tampi he Phul ID zong tampi kan he uniform zong tampi kan he kan kan ralkap pawl hmai ka zu ngam si lo ramtang an um zeitia kan ral ral lai kan kap lai ti lawng kha si ko cang cucaah kan mi kan ralpi kan kanmah nih cun mi Aung Hlaing kan kan ral taktak si timi policy NUG policy Chinland policy a kan kan dir ko nain kan pawngkam tiang rak kan kai hnawhmi aho paoh cu kan do ding si ve caah nanmah zong nih rak kan ṭanpi ve u. Kan ralkap pawl caah ṭhawnnak ding le ke damnak ca le zei paoh herhmi vialte caah bawmh khawhnak le zohkhenhnak caah cun nanmah thazaang kan herh ko. Nanmah tu nih ram ramdang khoika paoh nan si zongah nan umnak hmun cio in ni si rai rak kan ṭanpi u law aduk kaduk kan pawngkam a ummi kan ral hi kan tei lo ahcun kanmah Mara lawng si loin chaklei kan kai lai timi Myaopai Lancang phawngmi an timi Palestine hna cu biatak te si ahcun kanmah Mara lawng si lo Mara ram cu a hram thawknak kahdohnak um hmasanak si lai. Cu khawh cun chaklei kai lai i khi ka tiang khin a kan kai hnu ahcun kan ram a buai chinchin lai caah meihil fak piin al hlan ah Mara ram ah hin zei paoh hmih dih khawh ding le tei khawh ding le kan ral vialte kha ṭhawl khawh ding caah cun nanmah thazaang kan herh ko. Na dihlak nan lungthin thazaang le nan ngeimi phaisa thazaang zongah thlacamnak thazaang zongah na ti kho tawk sin CDM ra ca in rak kan ṭanpi lengmang ko law timi hi donghnak ka vun chim ka duh tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. Ca saupi na van kan chim i atu na bia kha kan rak ṭhut ka hramthok ah khan ceilak in rak chim law a hmual nei deuh ngai hnga tun asinain atu donghnak lei zong na van kan chim i a ṭhami tlawm lei si ko nain a ṭha thotho. Thaizan kan nei rih, kipzan kan nei rih, ningazan tiang a si caah khan a herh ahcun nanmah lila zong kha a rak ṭhu ṭhan ding nan si caah khan a herhmi te zong kha nan van chim ṭhan te ko lai i caan tampi kan nei rih. Ninga ni zan tiang kan pe lai i thaizan program ka thanh cang. Thaizan tuah kan i tong ṭhan hna lai i tuzan kan boruak kan dirhmun kan caan hman ning cu hi vial hin kan donghter ko lai i kan i ton ṭhan ko lai caah khan hika a ṭhumi nih tuzan i rak ṭhumi kha bye bye kan tuah hna lai i kan live kha nan kan thah piak lai kan caan kan donghter lai. Update hrelhmi te kan neih mi um si le update mun tuah ta su law. Pu Henry Tlangpi zahan zong a tho cang. CDF Mara dir a dol nga kha khut nak he kan lawm. Kan i lawm tuk ai. Update dang kan nei maw? Thaboyo. Si kei si um ti lo aw. No. Okay. A si sia cun tuzan cu mipi he i bye bye tuah caan kan si seh la ti. I bye bye phot siu law thaizan tu kan i tong ṭhan hna lai. Thazaang rak kan petu mipi kan i lawm. Bye bye u. Tampi lawmnak kan ngei.